بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ислам дин шена тӀедоьгӀначу пхеа рукнех цхьа рукн ю перз закат далар. Закат бохуш дерг, закат аьлла цунна шен цӀера маьӀна ахь дичи а, хӀума цӀандар боху маьӀна ду, хӀума кхиадар боху маьӀна ду. Къуръан чохь Дала: «ويمحق الله الربا», ша риба хьаькхна дӀайоккхуш ву боху Дала, процент боху маьӀна ду цунна. Иза хӀаллакйина дӀайоккхур йолуш ву ша. «ويربي الصدقات», перза а, сунната а сагӀанаш совдохуш ву ша боху Дала. ХӀунда аьлча закат иза сагӀа бохуш дерг а, перз долчунна тӀе а кхочуш, суннат долчунна тӀе а кхочуш. Перз сагӀех закат олу, тӀаккха суннат сагӀех а иза сагӀа ду, муьлха долуш долу перз далахь, суннат далахь сагӀа ду иза. Амма закат иза ахьа ца делча дала а ца долуш, закат даллал барамехь хьан даьхнина тӀехь шо даьллехь, оцунна тӀера шен барамехь ахь дӀадала дезаш долу хӀума ду. ТӀаккха цунна закат барамаш хаа лууш волчунна Дала мукъ лахь вай иза дуьйцур ду, тахана вай дуьйцуш дерг а закат далар, цунна чӀагӀал, цунна дазал, и ца далар мел доккха къа ду. И дийца гӀерта вай, тӀаккха сен тӀера хӀун догӀу, хьанна догӀу иза, цунах дерг а Дала мукъ лахь вай дуьйцур ду. ТӀаккха Къуръан чохь Дала боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة». Ма йоккха дакъазло ю-кх шеца, тӀаккха ширк дина хилла болчу нахана, и нах бара уьш закат дӀа ца луш болу нах аьлла. ТӀаккха ма боккха болх бу. Оцу закат дӀа ца луш болуш болчу нахах иза хӀун аьлла техьа? Уьш ша Дела шиъ вина нах ма бац. ТӀаккха оццул чӀогӀа хӀун чӀагӀдина техьа иза аьлча, шеца чалхо йинчу санна лору Дала. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цига хьадис доху, тӀаккха ламаз дац хьуна закат дӀа ца луш волчу стагана аьлла. «من أقام الصلاة», мила валахь боху ламаз дӀахӀоттийнарг, «ولم يؤت الزكاة», закат дӀа ца делларг, «فليس بمسلم ينفعه عمله». Шен Ӏамало шена пайда бийр болуш бусулба стаг вац хьуна. Цунна маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, закат-м дала ца деза аьлла, дуьхьал волахь-м, иза-м тӀаккха ваъ ма вуй, керист ву иза тӀаккха. Закат дала ца деза а ца олуш, дуьхьал волуш верг а, цунна а ламаз хир дац боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь доху: «أمرنا بإقام الصلاة». Ламаз дӀахӀотта аьлла амру дира тхоьга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وإيتاء الزكاة», закат дӀало аьлла амру дира тхоьга. «ومن لم يزك», нагахь санна закат дӀа ца делларг мила валахь, «فلا صلاة له», ламаз дац хьуна цунна. Ламаз Дела цунна къобалдийр долуш вац хьуна. Цунна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьокъехь чӀагӀдина аьлла дош ду: эггара хьалха жоьжахати чу гӀур волу, жоьжахати чу гӀур йолу кхо тоба гучуяьккхира шена Дала. Оцу кхаа тобанах цхьаъ закат дӀа ца луш болу нах бара аьлла. Нагахь санна хьо ламаз деш валахь, хьо марха кхобуш валахь, хьо хьажал деш валахь, хьо суннат сагӀа луш валахь, хьо мел чӀогӀа дика белхаш беш валахь, перз закат хьо дӀалуш вацахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадис ду лаьтташ, кхана къематдийнахь хьуна дан цхьа а шапаӀат дац шен. Цхьана хӀумано пайда бийр бац хьуна, жоьжахати гӀур ву хьо аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна шен даьхнин тӀера закат дӀалуш волуш волу стаг, иза ялсамане гӀур ву хьуна боху маьӀна ду цунна. Цунна цхьа а шеко яц хьуна. Ткъа Къуръан чохь Дала боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم». Ма моттийла, боху Дала, ма моттийла шайна Дала шен комаьршаллехь даьхни а делла, оцу даьхница сутаралла йина, бӀаьрмецкалла йина, закат дӀа а ца луш болуш болчу оцу нахана ма моттийла, هو, иза, خيرا لهم, царна дика ду ма моттийла. بل, баа ма ду хьуна, боху Дала Къуръан чохь, هو شر لهم, царна вон ма ду хьуна иза, سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Кхана къематдийнахь цара бӀаьрмецкалло йина дӀа ца луш дитина долуш долу хӀума, жоьжахати цӀе а йина, церан вортанах хьарчор ма ду боху. ТӀаккха кхечу Къуръан аят чохь догӀу: بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. И де, оцу дийнахь боху Дала, и хӀун де ду аьлча, уьш багор болу де ду иза, жоьжахати цӀара царна муха, царна го бийр болуш, уьш багор болуш де ду иза. Церан яххьаш, церан агӀонаш, церан баккхаш. ТӀаккха яххьаший, агӀонаший, баккхаший иза хӀунда аьлла хьуна аьлча, закат дӀа ца луш волуш волу стаг, оцу мискачу нахана куралла еш волуш волу стаг, царах ца вешаш волу стаг, юьххьий цунна дӀахьийзаш йолу, агӀой цунна дӀахьийзаш болу, цо бетташ болу буккъий оцу мискачу нахана. И кхо меже хьалоцур ю цунна боху Дала. Муха лоцур ю хьуна аьлча, хӀара ахь дӀа ца луш, царна ахь дӀа ца луш, ахь дӀайиллина йолуш йолу хӀума хӀара ю хьуна аьлла, цунна хьажа тӀе а, цунна вортан тӀе а, цунна букъ тӀе а, и жоьжахати цӀе хьарчийна, оцу тайпана Ӏазап дийр ду цунна аьлла кхана къематдийнахь. ТабиӀинех цхьа стаг дуьйцу, Ибн Синан бохуш цхьа, шен цхьа гергара стаг волчу ваханера ша. Цо шен цхьа лулахочунна ваша веллера, цунна кадам бан гӀо вай аьлла, кадам бан дахара шайша. А шайша кадам бичи, воьлхуш вара и, воьлхуш вара, воьлхуш вара. ТӀаккха чӀогӀа воьлху хьо, Делан кхел юйла ца гӀай хьуна, оцу тайпана чӀогӀа халчу хӀунда гӀоьттинехь, элира шайша цуьнга. Цо элира, Делан кхел юйла а хаьа шена, цунна воьлхуш а вац ша. Ша воьлхуш дерг кхин хӀума ду, элира цо. Вай ламаз деш вацара хьан ваша? Ламаз деш вара. Марха кхобуш вацара? Марха кхобуш вара. ТӀаккха хӀун хилла, хӀунда воьлху хьо аьлча, ша оцу шен вешан каш уллехь хиъна Ӏаш вара. ТӀаккха цхьа хан яьллачу хенахь мохь болуш хезира шена. Мохь белира, цу мохь чӀогӀа а баьлла, кхеравелла ша, и каш хьаахка волавелира ша. Хьаахка ма волавеллехь, уппах ша хьаехкхича, оцу каш чохь летта цӀе карайра шена. Цунна оцу шен вешан юьхь тӀе а, вортан тӀе а, букъ тӀе а, жоьжахате цӀара царна оцу тайпана го бина, оцу цӀаро хьалаьцна вайра. Мохь хьоькхура цо. Оцу шен вешин хӀунар дара техьа ша аьлла, тӀекхийтира ша, пӀелгаш дага а дина, кхеравелла юхавелира ша. Оцу шен вешех чим хуьлуш байра шена вага а вина. Цул тӀаьхьа кхин цунна дан хӀума а ца хилла, тӀе латта а хьаькхира ша. ХӀинца цундела воьлху-кх ша. Шен ваша закат дӀалуш вацара, элира бара цо. Меттехь вахьа дешна, и Къуръан аят вахьа а дешна, Къуръан чохь Дала цунна вортанах хьарчор ду ша, цо дӀадиллина долу хӀума, цунна юьхь тӀе хьарчор ду ша, цунна букъах хьарчор ду ша, жоьжахати цӀе йина бохуша, и Къуръан аят бакъ хуьлуш оцу шен вешина тӀехь дайра шена, цунна воьлху-кх ша, воьлхучуьра сацалур ма вац ша аьлла, вилхира бара иза. Цундела мискачу нехан хьакъ дӀа ца луш волуш волу стаг, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза оцу мискачу нехан неӀарга а ваьлла, церан хьакъ лачкъа а дина, дӀа а даьхьна, дӀадиллина вехачунах тера ву боху. ХӀунда аьлча закат хӀун ду, хӀун даьхни ду и? Хьуна закат даллал Дала шен комаьршаллех даьхни деллехь, цу тӀехь шо дӀадаьллехь. И шо дӀадаьлча, Дала хьуна лаахь, хьуна ца лаахь, цунах дӀахадош мискачу нехан хьакъ ду, дӀало аьлла, хьуна тӀе а диллина. И ахь дӀа ца лохь, оцу мискачу нахана къола динарг ву хьо боху. Цундела Дела дитташ вац иза. Оьрсийн маттахь аьлча, простить деш вац Дела и хӀума. Хьакъ, нехан хьакъ Дала дуьтуш дац. ХӀан, аса-м ламаз дийр дара, аса-м тӀаккха хӀара а, хӀара а кхин а дика Ӏамал йина со кӀелхьарвер вара, вер вац. Закат дӀа ца делла волуш волу стаг кӀелхьарвер вац. Закат дӀаделча бен кӀелхьарволуш вац. Закат дӀадаларо цунна хӀун дийр ду? Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «حصنوا أموالكم بالزكاة». Шайн даьхни закатца ларделаш боху. Шайн даьхни закатца ларделаш боху. Охранять делаш боху оьрсийн маттахь. И бохург ду ларделаш. Оцу закато хьан даьхни лахдолуьйтур дац хьуна, цхьаъ совдоккхур ду хьуна, Къуръан аят чекхдаьлла ду, Делан чӀагӀо ю, бакълуьйш ву АллахӀ Дела. Цхьаъ. ШолгӀа, хьуна хууш а ца хууш, цу тӀехь юкъахь эделла хӀума далахь, ша сабано цӀа еш йолу бедар санна, оцу тайпана хьан даьхни цо цӀандийр ду хьуна аьлла. Хьан даьхни лардийр ду хьуна, цӀандийр ду хьуна, кхиадийр ду хьуна, беркатдийр ду хьуна. Оцу хьан даьхнах долуш долу вон хӀума духтухур ду хьуна, и закат ахь дӀадалар бахьана долуша, бала бухтухур бу хьуна, цамгарна дарба дийр ду хьуна, беркат дийр ду хьуна, дуьнен чохь хан яхйийр ю хьуна, хенах беркат дийр ду хьуна, лелочунах беркат хир ду хьуна. Бала бухтуху ши хӀума бен дац. ДоӀа ду, сагӀа ду. Перез сагӀа а ду бала бухтухуш, суннат сагӀа а ду бала бухтухуш. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, шайн даьхни закатца ларделаш аьлла. Веза хила волчу Дала и закат дӀадала дезаш, шен даьхни тӀехь хьакъ долуш волчунна и дӀадала ийман а, комаьршо а, денал а, хаза гӀиллакх а лойла, ийман а лойла. Веза хила волчу Дала нагахь санна, тӀаккха хӀокху дуьнен чохь мел дукха вай ха яккхарх, хьаьжа тӀе Ӏуьрг даллалц вай сужуд дарах, сужудера юха а ца вогӀуш, хьаьжа тӀе Ӏуьрг даллалц ахь сужуд дарха, Дала Ӏазабаца чӀагӀо йина, Къуръан чохь чӀагӀо йина ду иза, закат дӀа ца далар, вуьтур вац ша аьлла. ТӀаккха дукха меттехь Къуръан чохь Дала ламаз дӀахӀоттош болу нах, закат дӀалуш болу нах. Оцу ламазан уллехь закат хьехадо-кх Дала. МаьӀна хӀун дара техьа цуьнан? Ламаз деш болу нах, марха кхобуш болу нах ца олу, ламаз деш болу нах, закат дӀалуш болу нах олу. Дукха меттехь Къуръан чохь Дала оцу ламазца закат хоьттина боху. МаьӀна хӀун дара техьа цуьнан аьлча, хӀора Делан дийнахь пхиуза ахь деш долу ламаз хьо виц а ца луш, ахь дан а дезаш, хан а йолуш, пхиуза ахь деш долу ламаз мел чӀогӀа ду. Закат шарахь цхьа оза бен ахь луш долуш долу закат, хӀора дийнахь ахь луш долуш долу и пхи ламаз санна чӀогӀа дуй хьуна хоуьйтуш, оцу ламазца цундела хоьттина боху Дала Къуръан чохь. Веза хила волчу Дала шайн закат дӀадаллал даьхни долуш болчу нахана ийман а делла, закат цара дӀа а луш, оцу закато бала буха а тухуш, церан даьхни деба а дебаш, и закат дӀадалар бахьана долуш мискачу нахана гӀуллакх а хуьлуш, мискачу нехан хьакъ дӀа а кхочуша, де-дийне мел долу ийманехь, исламехь, ихьсанехь, беркатехь сов дохийла-кх вай дерриге а бусулба нах, элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам. Веза хила волчу Дала шайтӀан кӀелонах, бӀаьрмецкаллин кӀелонах лардойла вай, ва ухьдиратил анфусу шуххьа боху Дала Къуръан чохь, догӀмаш сутараллин тӀе дахкийна ду боху. И бохург ду хьуна аьлча, цхьа шайтӀано сутаралла даг ца тосуш, цхьа а ца вуьту боху маьӀна ду цуьнан. Цундела дуьхьал хӀотта везаш ву, гӀазот даккха дезаш ду, дегӀ эшадан дезаш ду, шайтӀа эшадан дезаш ду. Цундела Дала хьуна юьззина ял хьа а лург ю, ялсамани а лург ю, Дала ялсамани лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.